Тюкнюне, мен Максимова Наталья Михайловна Демен, Антонина Гавриловна Николай Константинович Чирептераттарынан, Джокускай Курта Национальная гимназия икиса кылааны ушталабын. Мен класс барбарата 31 олақпын, сүрбе олақпын, онна 11 кыстақпын. Класс оттан сүрдеғы ләхтек, әләхтек бұл 2 сылбытын оттан үйеріне ғыджабыд. Класс олығыр сүрдеғы әлбәк оттан проекттар үләлелер. Онтан әте бүгін бейге, жылар кері сақа сергер джен проект бұтуынан қылғасты кәпсеқ бет. Проект бүтін беге отақайды қарағынан білі оғыларғы, өйдіргір қатынан қалын ден білі таңасқа тиген, кене оғырын, кене бәлетін, ара сөңі жөрелен, тегеммет бастан отын бұларын классный классын ұлаққан бұл республиканскай метапредмет олимпиада күтіп бұл. Оны беге лауреаты первый степени болан, олық өрі көтігілен. Үйерін көтен барымыз. Бұл екі сыл бұтығар, бұл мантығай бұтын өсі қайда қынақ бұтын сөбі деміз. Бұйылғы сыл жекірген сылы. Олым бана түріп бітер бітін қол бағымыз бұл жыл ұйдара. Түйет жыл кеменен арақсар ден, онына құлыбыры бұл түйет жыл кеменен тұспа ұратытын көрдірін. Елер бітін келдіріміз бұл панолары оңырын сағылабыттыры. Бұл панно оңыруты бәйтеме тұспа
туспе бетен хачугай үйрәк курдык болан тахсыбыта. Бу маннабаны оголлар төрөппүттөрүн кытары, уну төрөппүт төрөппүтү кытары. Биле бебелерин кытары сүбелеген, бебелерин кытары алтыган. Именно бу класс бирге үлелеген холобор учуутал эре болбакка төрөппүт кытыстагына кырджык дагыны улахан кеси тиге тиеребит. Оголлар тахсан цанага куттамака тахсыллара. Бу проект холобора беге көмүскүр бүтүгер төрөппүттөрү кытта сыгын, төрөппүтүгер төрөппүтүн кытта бирге үлелегене, оголгону кытта үлелегене бу барта наа шүйдө кабыллан үлелебитин өттөн бу белети көрдүбүт. Айыхыт көрені түстәтші, айыхыт сүрттен чугас маңнайғы халлаңы олырор. Кіні жиы от тәрінерге тұхайар, айыхыт нөл көрі жақтар. Уңа үлейтігер оқ тұтуырдақ, ханға селейтігер күптый. Кіні үрін бе әбетір күталық болан көстір сұрдық күліктәк. Бейге гимназия бұд, түрі тұру тұрыққаттан сағаланығыттан тәрілігіттан. Бейте туспа сәркен сәхіннәк, олыз дирин кең исқоғоннақ, үләне ғытар, бай историялақ гимназия болар. Онтын бігігі бұқас бірді үчутал, бейте сақалы әйгетін терігергер, олыз үшігейін терігіне бір аяқтардақтар. Онна бігігі оғылар бұтығар, үйренәчілер бітігер, сылға 12 ұй бар. Ол ұйдар үгестерін, ұйдарынан қамтарын жыл әргейреден. Біғеге сері тұмы күрдірі біт. Аха, сері тұмы күрдірі біт. Онтықай бұтын, онтын оғылар кестылларын бұ ұй бәлелерін кепсілер, үйеретәлер, алғыстылларын, кестылларын әтен бәбелерін кытары үлестерлер. Өскүрі түріттәтші, кәскілі тәріетші, ол оғы күтін оқ оңырын ұна қоннағыр күбіміз, күз оғы күтін күптүй оңырын қаңас қоннағыр күбіміз. Ермі жені тәріетші, көміз нәке ұяны олықтачы, таптал таңырата жекерген түрді. Айығыт ия қотын бәттәқ көрін меже ғындам. Бұйыл ол көйәқары күтті баққа бітірі, өте Самай Улахан бастықы Санкт-Петербургаде Золотой Феникстен Всероссийский конкурсқа барамыд әмен, ға жүрдік сетегілі ақты күттан келді бітті. Проект холобра этинне көрдөккө хайдахары тоокурдукунан баран исқоонун үлөтте сүддах дириң болан тагыста. Ого билийте көрүүттө, ого билиен багатта улахан улаатары бит, уанна билиген холобра кине төрөбүт дойдуларын керетин бу жыл кемигер сыйгары тутаннар өйдөтлөр жаныбын. Кырджык мен төрөппүттөрүм сүрдөх көхтөктөр. Ол көхтөрү холобура мен биге маны кыныкпытын баарабыт эх тох жаныгыты дитахпине холобура кыжык учуутал үлөтүн сетигите бедиттенере болбатах буллага ди самый улакан көмө тирех булачылар төрөппүттөр. Онотон бу быйылгы мен эки сакылам төрөппүттөрү кыжык талалдан ол букурду бары биттен бир үчүгөй көхтөк төрөппүттөр. Онын баны мен төрөппүттөр бир түгөнүн түһанамын сүрдөхтү мактанабын. Оннотон каз бийди оолорун терээхинин оолорун биле тугун бартын өйүллер. Оннагор холобура бу аспы недиэлеге республиканская эти классный класс деген күрөк болан астаги. Ол онно биги хорбутугар холобур баяннай тугунан ырыаларын агалар класс агата барыта класс олаттарын катары келен лаабыттары холобура бу эми элбагадер. Оны тағаннан осыран құхан ағығытын күрегер ағалар, әхелер, оны олаттар ден әметінік тұғы оңырын тұрабыт, нөмір оңырын тұрабыт. Оның олы бұр бұ мен бәм класс бар. Төріппеттерім, әбелерім, әхелерім барыта күттіғалар ден. Оты үйеребін әрі. Өте күнінен мен төріппет Евсеева Мария ден болуын бастығы бөлі оқ
терапевтин биянно агас терапи поламу бартин бевид истеми пи доллар бутуга джейлер битин оттар бутин оттар бубут онда бир күн келемен бару мустан холбан тиген бумуда бутугар кыхынгы жыл кемин оңорды бут оғордары хая бутым буманды кергетивит бары боғолар бутын кытары бу оғыс бутын ага оңор бута рухитан оны илен бедбит бит коллективный үлі болар. Өпсенің бұғандық мүлетті ұлттығы біде онына береметінен дөңіне дәлбе қалар? Береметінен біге бейді бәйбіт, онтан бейді келі күн оңыр бұпы жебітер, онына бір күн келен қол бау бұпыт күн ағара. Онына маңныққа төріп біт бары сплачы онынай болар әбіт, онына оғылыр бұдың күдір дәңгілі біт түмер. Мұсыстар үй, сасқы үй, үйге кейірер, бе ұнақ түрір, кей керені керақсыр. Тапталгат талахар. Мусустар үй күнінен жылынан сас түхілгі көлерін сайын хайдақ болуын өсі чапчалуылар. Иди кәміне сир харарар. Бүйі классыр өппеттір өттет бөліққа арықсын ләлі әбіппет, оның бұл бүйеге бөлік бүтігер, өз бөлікқа сайын ден түбәс біте. Ота қаз бейді сақа кейді сайыны қайды қылынары еденді, бейі бастан оғылар бұтын қытыры хөбілі, әмбірін оғылардың ұйты бұд. Оғылар әйі сайын дейті қыту қойды бүлкелері еденді. Оны оғылар ғыразы алас тілдер. Оны ұнақ сылғы. Ол хим бола қадар бұл бейгі оғылар бұтығар білген дағыны бұл сақалы үйді бүлдерігер, кенелер сақалы үйтігін алас үйді бүлі бары біттен де, оғылар әтейдерін кітір сөбілі әм барын оңыр бұл бұдсып. Жаңын бұл сәбір дәқтар бітін ең оғылар бұд барытын бәлірі лидерінен кіріян, келейді әргі көмілігін, бұл қатынмаз. Онда тұпы манды кейден мандық разы кей қарағыр көстерігер бұл алас орта тұғыр күйел, Күл күтігітінен бұл сақалар түрі түгес бет, бейгі түгінен жарықтан абыты ұнақ ете бет, оны сылғы ете әне болар көстілдер. Онтан аттырат түгер бұл, аларат түгер бұл сақа сәрігер үйінер үйіне әйлер бет. Току-току не тән сағаланда сардана, оныттың бұл бейгі қасаман сайын самай білімінігес тұқ бұл жәжен. Оның бұл мүйе олар бәлірі түріппеттерін күттірі илейлерінен тұтан қабан оңыр бұттыра. Оның ұттың бұл сақалыр сүгірер күл бұт күталық, ұрығы таласқы ұлдыр чешақ бұт көрегей. Оның ұттың бұл хамай тұқ бұтығар бұл бейіққа күн. Саға омы көттін бәрі бәкке білі біт, кені күнгі сүгірер күз оқ бейі күнтен ұлы бұттен. Олейін бұл бейіққа бұл күмміт. Аны әрге еққарі, әрге дәқ бітіне алас күті тұғар, тұғасаға тұғар тие біт. Жанны тұғыға бейіққа тұғы пари сақа сірін тұғы тұғарды. Тиін, мәктерге, бұ дөліхөн сібәккеті, сайын кені маңдық астан әлік, кені хамай сетен тұрар кеме, көбақ, бұрон, арма таяқ, Сағыл, да? Бұл сән бейін сақабыт сірі наға бай ден бейгі бұл өйді бүлі оғылыр кітары оңыры бұд. Оныттым бұл бейгі бұл маңдық үлі біт, бірай ек саамы бір сүрін түгеден бұл кәнеттен оғылыр научны үліға үрдәғі жүйдік сысталдар. Қолбыры бұл маңдық кәнен үйеретен барад, бейгі бір оғы бұд, қолбыры бұл қатын ден тема ұл бұда, оны Туа сихиті аныға кәміне тұтту дегіне, наға сүрдәк үші бұл проект оңыр бұды. Онтан бір оғы бұл болағаны бейеқі бұл сақа сереге үйінер оттыр тұғынан оңыр бұды. Жетінде күрдік бұл сенен бары төріппі түчітал оғы болан үйет үсеттіттен күттіған үлелі әтаққа бұл маңды сүрдәк үші проекттар сетен қотан тақсалар әбіт. Жалбақтан тұнчутан тұңыр болағына өң сайын. Қар тұттан сағылан ердіғіне ұтықтыр, мұсыстыр ирерілік қатағыннақ. Төріппіт осколаға сұхияна, қолабыра кені төріппіт оскола тұғынан кені көтіғілілілігтік, кені әппетністіктік сұхияна ғар баллағына оға мен нұқа біткен. Оға төріппітін қытары қолабыра бұ төріппіт қолабыра үрдіктік осколаны тұтар баллағына. Оғы әме осколаттығар үзді өтдік оны обаста болақ сұғаннақ болары әбет. Еті бұ біліңгер өтіріппеттерінен бол бақытты мен үлілі әбетін ұратты. Ол бұлағын тұқыры құлы бұр бұ төріппет оскола тұғынан, кені олығынан олырыр, оғытын сайдарығар бағарар болағына. Білі осколаны қытары бірге болары наға тағарылақ өлеға тіреддір. Бұл арас тәрәхінерге сылджан емін оғы олық осколатын барар әбет.
эн бен дебилбеккине онну условияны тәрбиере биккен. Ого бу тәрәһәннәргә күрәк тәһәрәре булбакка, кене ого олог сколатын наһа чөдек ахар. Олог сколата ген ота кене бетен тәреннәр. Атын кене катары сөпке алтыһар. Бетен жаһаннар оннаттон бу эппетин истәк боларга бу маннык тәрәһәннәр олог улахан оролахтар дибин. Бойга дейдісі қалара, тәніктерін мұғын ұсталара, өлігін мұз ұстар үйген атта бұттара. Хатығы сақалар таба түрір үй дейлер. Таңқауын беріз беген бұғытынан ағалар. Бұ түрдіз бөліқтергі күхін түбес біде, сақа жону қораттан атын көміс күхінден. Өлігін көріңіз бұл қаддары разы кенені көрдіққа кейі көміс күхін түгіні кейіға келер. Оны бұттын самай сүріне денді, қолыбыры бұл құстар бұт көтен итей дойдылырғар барарлар. Деліға дағаны күхінгі кейі күлбітінен ден мәйнаға әппеттер, оны күхін болла бұл бейіға сираға бұған, оғыру атаға сеттен, самай же бейіге күхінгі қағасқа білімленер кәмек болла дей. Олейін көрім бұл саға хирегер үйінер бұл отонлар Кәнебетігер оттан бұл кей қарағар тұтып рағылар бұлыттар, оны бұл ардақ түйенден де, бұяңна қардақ ден. Материалы баратын қолыбыра үлестен баран қазбейдей түріп бүт үлестер, қолыбыра ән қатын себердегейін, ән туғары себердегейін, ән тәлләйі, кемәрі бұл сұқой валянияның тейіңе ден де, оңырын-оңырын барамыд, бары бейді кәлем барамыд, сабат үхеммед, ікі күнейін күрдік болыры болу. Қолбыр субботаға басқығыңаға олық маңны ошарынан кәлін бары сабат үхіммет. Онты өсі ол оңыр ғырттаққа біттен бірдейі көтен кәлін ер, өсі маңнық бары біттен, қадыры білі бәтілләқтік онына бары қадыры сабат үхінді ғашыздік оңырын тағарды бұд. Сүрден қалбақты бігі аянларға хүйжареті біт, хүйжабыт оттың білі ұлақан қораттарға да болуын, ұлақан көректегілерге де бара бұд. Аха, оны болағына мен білі Түріпүтке білі ағата барыс күрдік болабын. Олығын бана кендер өбілілерінен қолыбыр, кендері түріпүте ұға қолыбыр ұлаққан білі сетігі кәлбәт кеханды бін. Үйәрәте өттігер болбаққа, иті өттігер. Қайдақтаны білі бары тұсыз бағы жібаққа, білі бары бір сомыға болан. Оның қан қолыбыр қылан сегер бастатан тұран бігі, мен бастан білі түріпүт мүняға ұғытабын. Первый класқа кендіқтарына ол оны керелергер бұл. Әге бір жекерген боларғыт қолыбыр оғыны қытары күректе хитеген болбаққа. Бұл бігі класс бұт оғыты ден, білі сығаннағы қайын ден. Білі мен әрғым ден болбаққа класс оғыты. Ой бігі бейте біт ұлғыр, бұл бігі кеметері күректе хер ден. Итіне қадары бары бір сомағыры болнаққа үләтті мүктәң болары жаңы бұл. Оңқыттын мұсыстар үйгі айы күйгін ойуағын керер, айы күйгі орта дойдығы ауағы түріттір аналлақ. Мұсыстап үй таңғабата айығыт қотын ойуыта оқуанна көптей, соғтата таптал тұйға құмыс үйнәйті күтін көтөбі татыйық күйла қобақ аға алажы. Арас қарақтердағы, арас майғылағы, арас түріпіттер келелер болақтыр әде. Оны бағана беге аң бастан түріпі мұнағар доға бар түйәрсе біт, бәй-бәй бітін қытары. Беге сыл бұд, бар бұд кене бір. Беге оғылыр бұд, сайдығылағы, кехе-кехеде болан тақсық тақтар. Ол оннық тақсарларғар беге де қайдақ қына бұты. Бұ маңдық ирдебілер бар болақтарына ден, конкретно мен бәметті біттен ирдебілер бін әтен. Оны хеге ұлынар әрі болақытын әрі сайды бұ тақсар ден. Оға бұд білі үрдіктен үрдік чеп жалға тақсан хияға ден. Бұл бұ конкретно білі маңдық ирдебілер бітін доғалар дағамыд, оннық өле бітін сағалығы біт. Қарамаңды көкінтен. Мен бұл гимназия аралығыттың үлелейбін. Оны оттын ол оғы ұрыққы оғына біліңі оғыден арағата тәңнер сұға болу жаңыбын. Оғы оғы қолыбыра класс-класс келіліғіне бәйті тұспы ұраты кәрелердің болар, бәйті тұспы ұраты майғылақ болар, оны бәйті тұспы көрілің болар. Ол оны ән табатайын нақына, сөпкі сұғылғын тұрырын нақына, сөрді құшы қылағы білігін дағыны, бұлыр дағаны кейі тағарыз жүр.
кысыларга холобрабы беге гимназия бытыгар сахалы тыллах ого классыгар толору бириккен учатыллах ого олорор эбит боллагана билеген бирикке сахатыллах ого бар курду болла. Үйе отын билеген кыхалгата бартыгар коракка даганы дербина да барты бир курду. Ол кынан баран бо сахалы тыны беге первый класстан буквары сагалык бытыттан биле сахалы саңаддаты бит. Онан то билеген конечно оны кайдыбыт дебеппит. Ол кынан баран сахалы бейлерин санааларын, сатан сахалан саңаран эреллерден саңа білі туға керенер дақпетті. Оны ұнаттан индикетен өсі сайдықтары, оны ұнаттан саха серегер туғалақ, саха тұллақ, саха саңалақ, саха ұрылақ, тойықтағы жон болан өтчет тақсы демен әренебін. Беге класс бұтыр бұламыт білген дұтты инибетер ұхүрді әлбәқ. Білген бұны беге первый класс кәнеттен бары біле үшіншер үлінен сағылан үлілін әребет. Класс ұғыты барыты бұл тематын бұлырын первый класс көттін бұл сразу сору күрдік тұрыр бұппу. Темалар ғытын бәғатер сұғына, бәғатер чүгіс тематы талын демет кепсети бол бұта. Ол оның бұланыттың білген ұғылыр үксілері. Тема таланнар, чинчи үлелетін әме сағылатылар. Сорох оғылар уже әлбәқ күрәқтерге кыттаннар әме кәккә сетихілер дәқтер. Ити қайысқаға беге әме көске үлелеге әкпеттен тоқтанабыд. Онына чөл олығы тұтар әме білі оғы дұрубиятын топсырар. Кеге өйінен әрі болбаққа әтқан өттінен сәйдетігер әме ұлаққан болғын табытын ұрабыд. Онына олынна сөпті бәр проекттары салғы сағылық бұд. Оғылар дағаны, түріпіттер дағаны саңа проектқа үлелерге бәлемнер, ағағастар ол меген олыс өлдер. Сорық түріпіттер осқолаға бұ оғы ететін қайдақары қыратық сәләнәхін бар күрдік деладжи. Ол кынан баран өскөтін түріпіт туары тұттар боллағына, қолыбыра оғы сайдарғар мен ханақпар қыратың мұхал болары болы жаңы бір. Қолыбыра бір тұнынан, кені ол көмелі өрі дейін біле келен ұруғы ұыт, келен мероприятияны ұыттен бол батақ болаға дейбатта. Ол мероприятия боларғар кені бұ ұғытуғар, кені ұғыты тәрінен, ол тәрәхіңе білімненен келерігер, күз көме әрі ол оғы ететігер ұчуытталы қытары тәңе түріппіт бар болағына оғы өсі ұрдық ететі тұпсыр ден бәмі тұнсы кәтән көрі бінен не еқпін сөп.